card is for the Shafty session. You've new to my Shafty session with band used as a Banda le Seán. The Banda le Seán bhaile glúb níomhtaíine agus an ceann agus mara Cleachtadh. Inis na gníomhtaí fád deasca ní bhfuil a spás bug rin me si mu sa gcódaí ach is féidir bhí sé aon áte be íbal an tí. Inis Bei na gníomhtaí tríocha second agus be man de gobar le tríomhóta ach má tá sibh sásta dul roiid í bóta ceirs bóta cúig Cleachtadh. Inis rachmid isteach tí bóta híon, gníomhí híon agus clíní súl léir an físeán go bheiceamid bhfuil sibh go dhéanana a gceart. Néirí, má sibh. Gníomhí híon, Banda suas díreach, mach os de chóir, agus tarn amach an banda, má sibh. Gníomh uimhir dó, sas an banda, crom agus tarn suas. Din cínte gúil do rím díreach an támar fad, má sibh. Gníomh uimhir trí, tá muid ag gogrocht agus ag brú suas, má sibh. Gníomh uimhir ceathair, céim léir leatíomh, má sibh. Gníomh cúig, sa lúpocht do na gúilí, má sibh. Gníomh uimhir híon, Banda suas díreach, mach os de chóir, agus tarn amach an banda, má sibh.
Gníomh uimhir a dó, sás ar an banda, crom agus tarraing suas. Din cínte gúil do riam díreach an támar fad. Má sibh. Gníomh uimhir a trí, tá muid ag gograucht agus ag brú suas. Má sibh. Gníomh uimhir a ceathair, céim lena leathíomh. Má sibh. Gníomh a cúig, lúpocht do na gúilí. Má sibh. Gníomh uimhir a shéan, banda suas díreach, amach os de chóir, agus tarraing amach an banda. Má sibh. Gníomh uimhir a dó, sás ar an banda, crom agus tarraing suas. Din cínte gúil do riam díreach an támar fad. Má sibh. Gníomh uimhir a trí, tá muid ag gograucht agus ag brú suas. Má sibh.
ceithir, céim na leatíomh, má sibh, gníomh a cúig, sa lúpocht do na gúlaí, má sibh, Má sé bhín bhchairde na Seán obair tas an bhaid taine le sin, chuinnig í súil ar leanach Facebook Glór na Léal agus leanach YouTube Glór na Léal, chun níos mó gníomhachtaí mar seo á. Má sibh gur maithí agus fannaigh slán.